одних из региональных охотничьих соревнований, фестиваль Тазы, ИТ, с бессменным участием Тазы, среднеазиатская борзая или казахская борзая и беркутов в городе Балхаш. Главным призом был карачаевский жеребец, оцененный в 3 миллиона тенге, это 540 тысяч рублей. Міне, бірінші орынға тігілетін карачай 3 миллионның. Міне, осы айғыр. Ана құрекей. Артында қатысатын 50-ден астам тазылар. Міне, құрекей, жүріңіз. Міне, жігіттер, Қазақстан бойынша отыр, республиканский жарыс. Міне, карачайдың айғыры. 3 миллион. Міне, жігіттер, қош келдіңдер. Ал, шынайы жарыс болсын, әділ жарыс болсын. Қанжығаларына бұйырса енді. Қараған намысын қорғандар, жігіттер, сәттілік. Міне, не бір тазылар. Жүреміз, жігіттер, жүрек, жүрек. Чемпион. Бірінші орын алған үшін Нұрғалиев Нұрлан, Нұрғалиев Марапатталды. Қалқыз қаласы, Қарасай айғыры, бес жасар. Айғыр қайда айғыр? Айғыр қайда айғыр? Приз қайда, приз айғыр қайда? Я ақпай жылдырып алсын мен. Ортан ашы. Жер қиын, қанша. Жігіттер ашықшы. Басты жүрге келесіз, Қарасай айғыры. Ортан ашыңыздар, жігіттер. Арғарай, арғарай, жігіттер. Қарасай келеді, Қарасай. Бүгінгі орта ашыңыздар, ай болған бүгін. Бүгінгі орта бүгінгі. Чемпион Балқаш тасына Қарасай айғыры 3 миллионның. Құрекей, жігітше мүнгізді мүні, Қарасай айғыры. Алтындар алдына. Балқаш. Ерлан, мені. Ерлан, күрігі жаса, Ерлан, бірі күрігі жаса, күрігі жаса. Күрігі жасандар. Байқаңыздар, байқаңыздар. Құры күрігі жаса, е. Марапаттары құтты болсын. Тоқта, ереке тоқтыңыз мені. Мені, тазысы мен, қанда керемет. Тоқта, тоқта, ереке оса, тоқташ. Енді, құрақтар, құрақтар, ауылы мүлкендері, ұтауыл азаматтар ұйымдастырған. Қан, братан, ереке, бір қаранда. Құнақ болыңыздар, дәнге құнақ болыңыздар. Қыздан кіреміз,